Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Laôt pakai tup muka lé, Bu. Kiban khabaran rakan-rakan nyang na lam grup AM1976? Tatup muka, tatup muka. Kutup muka lé Abu Laôt. Tak raya deuh beudé bak Facebook. Hah? Nyan ban ilée. Peue peugah bak itatu lé si Adi, Musliadi Adi. Hah? Iboh jaroe lagée, oh, latihan peue nyang. Badan lagée peunyakét TBC, lagée peunyakét HIV, pi peudeuh-peudeuh badan nyan ban lagée badan caguk pong. Alah hai, asée lacak si Mahmud deuh. Kiban, Malik Mahmud, Mualem, tanggai padum misahkan bendera lom. Ha? Bendera buleuen bintang, kiban PA? Tanggai padum lom isahkan bendera nyan? Ka toe pi kada kayong, peugah ka isahkan. Bék lé sisat rakyat geutanyoe Aceh. Cit teupeugah sabe, sabe-sabe teupeugah. Ho ka Imran asée. Peugah akun palsu nyan han sép lom akun palsu kah nyang peuet boh nyan, han sép na. Han sép untuk komentar. Meunyoe akun ka le kah. Hana peugah-peugah video ka isahkan bendera buleuen bintang tanggai pulan thon pulan Imran asée. Peugah gok tangkreh, tacewa kah tangkreh. Wah. Cek Yok lom, Cek Yok haba raya bak Facebook, bak komentar. Trok hana, peugah ka lheueh jak. Trok hana. Ikei ka kum tumpah ha ka jeuet awak kah ikei, perlu peugah. Ha, peureute-peureute asée peulacak peungkhianat darah nyawöng bansa Aceh, wak tipée-tipée bansa Aceh, ha. Ha, wak peureute-peureute meuikot si Malik Mahmud ngon meuikot si Manaf, ha. Wak peungeut rakyat, ha. Beuhareuem bela demi Allah, ha, ka jeuet, cuma bak Facebook agak. Ha, ka jeuet ngon lôn agak. Peue peugah. Peugah beu le status. Nyoe teuk screenshot lom, Imran asée boh. Ngon akun palsu kah, screenshot lom, peugah lom. Kah ureuëng paleng bangai kah? Maka jih muka kah hai Imran asée. Tutong lagée tutong ngon apui, ya. Lagée keunong kutukan. Teuga that ka bela keuzaliman, ka bela peunipuan, ka bela peumbodohan. Nyan ureuëng-ureuëng nyang bela peumbodohan, peunipuan teuhadab rakyat dan bansa Aceh, ureuëng nyang bela-bela nyang meunikmati hase nyawöng darah bansa, nyan bansa Aceh nyan ureuëng zalim, ureuëng munafik, ureuëng laknatullah. Hana sadar sampoe 'an uroe nyoe ka 2020 gohlom sadar awak kah nyang bela-bela peureute peungkhianat darah nyawöng bansa nyan. Ha? Gohlom sadar awak kah. Memang han sadar ureuëng meunyoe ka ilôb ideologi-ideologi utak-utak keuzaliman, hana pernah berhenti jih jipeusisat bansa Aceh, baik pun rot media, baik pun secara lokal ijak bacut-bacut, bacut-bacut menelusuri, ha, imeulôk-imeulôk, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih. Bék lé hai ka peusisat bansa Aceh hai. Lôn kon i luwa Aceh, lôn lam Aceh lôn kupeugah haba nyoe, kon i luwa Aceh kuak ôk-ôk. Lôn di nanggroe, di Propinsi Aceh, hana jeuet peugah neugara, karena Aceh mantong status propinsi, ha, dalam kesatuan NKRI. Ha. Nyan ban lé. Nyoe kutôp muka. Tak raya deuh beudé. Na nyang peugah Pulo Breuh. Limong boh akun, limong boh nyan Pulo Breuh. Watée talakée nomor WA untuk tatelepon video, pu pulo ék asée untuk Abu Laôt posisi. Hana ijeuet jok. Memang han ka jeuet awak kah, demi Allah han ka jeuet ngon tigam nyoe, peue jak peugah nyoe jih, ha. Ha? Meutat-tat ipak ié lam seuleue. Nyoe meureumpok ngon kée bang ka kalon kée deungon keunyataan. Peugah meurampu jeuet, ka peudeuh badan ubé raya jeuet, jambang-jambang mama keu ka peudeuh jeuet. Ha? Hana yo ku. Raya lom badan rian, ha? Hana yo ku. Punah keuh. Bèk embong that. Peudeuh-peudeuh beudé brok nyang pih peudeuh-peudeuh keunoe Abu Laôt. Hai muku kudeungoe pih, hai muku kalon pih. Nyan bajèe sot lom. Hui. Hei, asèe peucak. Kiban? Pajan disahkan bendera lom? Ka toe pilkada. Jipeugah satu heueng kru seumangat lom. Kru seumangat. Woe bansa Aceh bak pang. Woe kombatan bak pang. Meunyoe meunang pang, peugah satu lagèe nyan cit lagèe nyang ka tabaca. Meunyoe meunang panglima, panglima KPA, nyoe meunang Mualem panglima, ka jeuet tacok Aceh merdeka lagèe nyan isukan. Hana ideungoe lé gobnyan. Hah? Padahai keu meunan, padahai tujuan jih kru seumangat, woe bansa Aceh, woe kombatan GAM, meusaboh droe peugöt nanggroe, peugöt nanggroe sempak inong jih. Cok merdeka sempak inong jih. Nyang meunan, bèk meutakèe. Lam peugöt lom status. Nyoe meunyoe hana meunang pang si Mualem nyan, Aceh karu lom. Hana jamin keuseulamatan peurdamaian. Ék leubo peugah awak kah. Peue peugah nyan le that peue. Hana meusoe deungoe pun. Uroe nyan talo hana ka keu karu lom, hana karu lagoe. Kiban peugah karu, GAM ka lheueh meunyeurah. Koh beudé nyang keunyan meunyeurah taulang lom mata onggoh likot. Koh beudé nyang keunyan meunyeurah hai bangai. Ka lheueh teken, koh beudé menerima tawaran kontrak politik. Jadi rakyat bèk lé keunong peungeut. Awaknyan ka lheueh meunyeurah, ka lheueh koh beudé. Ka jiteurimong kontrak politik antara petinggi Gerakan Aceh Merdeka dengan pemerintah Republik Indonesia. Maka jih dinamakan KPA. Kombatan Komite Peralihan, eks kombatan keu lam bingkai Kesatuan NKRI. Peue peugah lom, teroris awak kah? Peugah karu. Han maté jak peugah. Ka jih bèk lé peungeut-peungeut. Jinoe peureulèe rakyat Aceh nyoe beumeusaboh jeuet tapeugöt nyang ka reuloh. Beumeusaboh. Kon gèt Aceh nyoe seulama lahé-lahé ramjadah-ramjadah nyan meutamah gasien. Meutamah runyam. Gaji wali padum. Meunyoe jih peugah wali Aceh, wali rakyat Aceh, pakon han dijak sumbang keu aneuk korban konflik dibagi rumoh saboh sapo nyoe, kon awaknyan nyan jok. Kadang na ngon peugah keudroe. Keu soe cit? Keu antek-antek Yahudi nyang peunjilat-peunjilat jok péng nyan untuk rong-rong keubeunaran, untuk peusisat bansa Aceh. Peue partai lagèe nyan, peugah hana salah partai. Ureueng lam partai nyan, nyan ka saboh nyan. Ka saboh nyan. Peue makna seulama partai nyoe, seulama partai PA lahé? Peue makna dan peue fungsi? Wali nanggroe peue fungsi nyan? Peue fungsi? Pakon han ék kajaweueb duna jai ka video, pakon hana soe jaweueb? Peue fungsi? Le ka video-video lôn, pakon hana, peue cit cara ngon awak kah? Daleh ka ok-ok nyoe, ok-ok jih. Daleh ka kheun po nyoe, kheun po jih. Peugah gob teumeunak. Ikei kon teumeunak, kupeutrang bak bansa Aceh bahwa PA menzalimi rakyat Aceh. Menzalimi para korban konflik. Menzalimi, hana ubé peugah. Peugah teuk Abu Laôt nyang kon kombatan GAM, kacok geumaka keudeh kombatan nyan. Pasoe lam umpang, keupeue kombatan peungeut rakyat Aceh, pajoh hasé nyawöng darah bansa Aceh. Babah awak ngon bela-bela PA nyan cit babah jahé, ka deungoe peugah status. Edit foto gob, maka edit deh foto kèe, ka edit meukaleuek deh. Ha, pun na meulengket that bak badan. Ngon ka jeuet keu han cit meukeue-keue. Edit foto. Peugöt lé, nyan apa nyan lamiet NKRI. Padahai droe jih lamiet NKRI cit, peue peugah. Kan hana sadar ya utak hana lé, maka jih geutanyoe berpikir secara logika. Ha? 16 thon ka teujadi. Tanyoe sabe-sabe jitipèe jipeungeut pajoh tangga, pajoh uroe, pajoh thon. Pajan diék watèe ka toe pilkada diapet-apet lom taulang lom. Diapet-apet na bak kantô dewan. Huk bendera, rakyat lakèe bendera. Nyan dipeugah. Padahai tok segelintir kelompok-kelompok tertentu yang haus jabatan dan kekuasaan, takhta kemewahan, seuraka awak kah. Ha? Bayeue ureueng mengaku aneuk syuhada. Aneuk syuhada tuntut merdeka lom. Tok kepentingan politik. Aneuk syuhada peugah video, demo limong droe, 10 droe, 20 droe. Ha? Mengatasnamakan aneuk syuhada. Tuntut Aceh merdeka lôn peugah. Tok segelintir kelompok-kelompok tertentu yang dibayeue oleh kelompok-kelompok laknatullah untuk menipu dan membodohi rakyat dan bangsa Aceh. Bék deungoe nyan. Awai na cit demo cit lagée nyan cit. Nyan peureulée keu ék jabatan ukeue nyoe. Meunyoe jadeh pemilu 2022, nyan peureulée keu gubernur. Jeuet mangat kuasai hase nyawöng darah bansa Aceh. Bayeue ureuëng meu-20 droe, 30 droe. Peugét demo, lakée merdeka peugah, padahai kon mandum nyan. Nyan adalah hanya segelintir kelompok-kelompok tertentu untuk kepentingan sesuatu pribadi inong peurumoh jih. Jadi bék that pengaruh rakyat dan bangsa Aceh. Nyoe kon fitnah. Kon fitnah. Ulôn kalon lôn nonton video-video jinoe, ka dibagi lom ngon peugah tuntut merdeka, anak syuhada tuntut Indonesia, lakée merdeka. Meunyoe hana isahkan bendera buleuen bintang, awak kah nyan ngon dibayeue nyan hana sadar, hana kateupeue peue isi butir MoU Helsinki. Peue arti KPA dan PA. Jadi sehingga terbiuslah dengan péng 500 ribée dan 100 dan sejuta. Contoh lagée di Sigli ureuëng ngon peugét, peue kheun na, peugét spanduk Aceh Merdeka berlambang buleuen bintang. Oke, geutanyoe peugah lagée nyan. Tetapi watée idrop soe tanggong jaweueb, na tanggong jaweueb lé haram jadah laknatullah nyan. Nyoe ka idrop sinan, na tanggong jaweueb. Soe tanggong jaweueb? Peue peugah hana yu, hana yu. Nyoe kheueh ikheun diisukan lagée contoh uroe nyan. Kibarkan bendera, ci yue kibarkan bak seluruh ketua KPA bansigom Aceh. Na kréh awaknyan dikibarkan rata-rata Aceh? Bék jak isukan bak masyarakat. Enteuk watée idrop masyarakat, watée idrop ék kombatan GAM, hana tanggong jaweueb dikheun lé awaknyan provokator, itu bukan ék kombatan GAM lôn peugah. Bukan ék kombatan GAM ikheun lé panglima teuh. Panglima laknatullah. Ikheun lé wali keu nyan provokator pihak ketiga untuk mengeruhkan suasana perdamaian Aceh, nyan dudoe peugah. Ka lheueh teujadi hal-hal nyang ka u likot, jadi bék lé sisat tanyoe keunan. Jika memang ingin berjuang, ha? Berjuanglah. Hana meusti tanyoe tajak ikot nyang peureute-peureute haram jadah laknatullah nyang meunipu dan pembodohan terhadap rakyat nyang ka seb tarasakan lé geutanyoe. Nyoe kutôp muka buleue keunan. Di bék turi kutôp muka. That raya di beudé. Bak Facebook. That raya beudé-beudé bak Facebook. Facebook. Tam keunoe tum keudeh bah, timbak keunoe culik keudeh bah. 2014, 2020, hana troh-troh meusidroe, hana kréh, peue jak geureutak tingkat kée ngon binatang nyan. Tadeungoe. Preh inoe, preh ideh. Nyan ban ilée hai rakan-rakan syedara-syedara lôn, nyang peureulée uroe nyoe geutanyoe beumeusaboh droe kiban cara taseumike. Bék lé teubius deungon diisukan oleh bintang buleuen lé peureute-peureute peungkhianat keu mandum nyan, nyan demi ekonomi awaknyan, demi keupeuntengan politik awaknyan keudroe nyan. Meunyoe keuneuk peuék, peuék keudroe ju, peue urosan ngon awak peureute-peureute peungkhianat na. Ka meunan? Nyan umpama jih. Maka jipelajari lé dari awal, jadi tanyoe bék sisat sabé. Aneuk syuhada, jika memang ingin berjuang menuntut, silahkan, bék terbius dalam golongan-golongan pengkhianat nyan. Jika memang ingin berjuang dengan sejati, dengan bersih. Lôn kadang kutem cit dukung. Dengan catatan, beubeutôi-beutôi dengan lillahi ta'ala berjuang. Bék teupeungaruh ngon nyan, hai aneuk-aneuk syuhada. Berjuanglah dengan ikhlas. Bék jak berjuang di bawah naungannya peureute-peureute partai-partai nyang ka menghancuri nyawöng darah bangsa Aceh, yaitu peureute PA. Peue thom-thom peugah? Peue pakai-pakai akun palsu? Adak tatôp muka kupeugah nan lom. Oke. Kusaja kutôp muka kuejek awak kah. Awak peureute asai peulacak nyan. Kuejek cit galak nyoe. Mubangka jih kukalon kupeupanas. Kan kutakot bèk kapike lé awak kah na kudeungoe hana lé peugah video. Kai takot, kan kutakot Abu Laôt nyoe awak kah ngon katakot keu kèe. Asai peulacak nyan. Ka peugah haba ngon raya bak Facebook tu mulai. Takek ah. Peue peugah? Tadeungoe pih. Ka peugah video boh latihan lagèe nyoe, badan lagèe badan cangguek, po lagèe peunyakét TBS. Pruet lagèe pruet aneuk abiek. Lagèe pruet jumbo, lagèe pruet bola, bola sepak. Ka boh bak latihan. Igoe rot bebe sapai putôh taloe bak latih. Nyoe barô boh tek, boh taktok nyang boh sapai lagèe nyoe. Alah hai pruet, pruet lagèe pruet peunyakét TBS, lagèe peunyakét haid. Badan lagèe badan peunyakét basu. Nyan tajak peudeuh badan lagèe nyan. Alah ma eu. Singoh ngon nan Musliadi. Lagèe cangguek pong. Lagak cangguek pong tu. Lagak pruet cangguek pong ah. Beuh ka jeuet lé nyang ka meunan, teungoh tapeugah lom, kon kutakot Abu Laôt, Abu Laôt teungoh keusibukan, na aktivitas sehingga hana meuteumé peugah video. Karena nyoe trép mantong, jadi bacut-bacut, bacut-bacut lah. Teungoh bak inti jih dak tinggai sekitar sibuleuen atau 3 buleuen teuk, nyan baru seru lom tapeutrang bak rakyat. Jinoe saba lé. Patéh han patéh, bloh ju keunan bak thot keunan. Jeuet mangat keunong peungeut tabe. Ha, oh masalah komentar teunak, teunak laju, teunak laju Abu Laôt rot komentar. Beumeusaboh droe geutanyoe. Peugét nyang ka reuloh. Bangkit rakyat dan bangsa. Nyan nyang peureulée. Mari kita bangkit, mari kita perangi pengkhianat dan pembodohan terhadap bangsa dengan ulée geutanyoe, dengan pemikiran geutanyoe, dengan bersatunya bangsa dan rakyat, maka akan mampu geutanyoe untuk talawan pengkhianatan, pembodohan, penipuan terhadap rakyat dan bangsa Aceh. Rangkul rakyat dan bangsa geutanyoe, rangkul. Saling silaturahmi persaudaraan di antara satu sama lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Abu Laôt. Jinoe na di posisi Aceh Besar. Assalamualaikum.